Хьала дӀабахана болчара лелийнарг таханлерчу хьаьшна цӀун бен ца йисна, боху цо. Бусалба стаганна валар паргӀато йолуш, садаӀар долуш. ХӀунда аьлча дӀахьаьжчи тилавелларг, схьахьаьжчи тилавелларг, дӀахьаьжчи болх, схьахьаьжчи ширк, дӀахьаьжчи тӀагӀут, схьахьаьжчи муртадал, ваьлчи массанхьа и долуш. Цу кепара хьо цу хӀумано кӀадво, валар иза садаӀар долуш хьал тӀедаьлла, боху цо. Иза, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, бакъ ду. Валара иза садаӀар долуш хьал тӀедаьлла бусалба стеган хьал. ХӀунда аьлча ширкал, мунапикъал, муртадалли бен хьуна кхин гуш хӀума дац. Оццул чӀогӀа дукха даьржина и фитан. И хӀунда даьржина? И даьржара хӀара нах шу иштта ду шуна, аша деш дерг ширк ду шуна, аша деш дерг мунапикъал ду шуна, аша деш дерг муртадал ду шуна олуш дац. Царна бехказлонаш лоьхуш. Иштта хилча мегар ду хьуна, вуьшта хилча мегар ду хьуна, хьан дог цӀена хилчахьана мегар ду хьуна, хьан дог чохь кхин далахь мегар ду хьуна, хьо алапана вахана валахь мегар ду хьуна бохуша, и нах жоьжахатан чуьра, цу цӀера юкъара арабохучу меттана уьш чу тоьттуш бу, шаьш а чу а доьлхуш цаьрца.